Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskunû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallâhu'l azîm. Sayğılı ve ürmetli dindaşlar, er canlınıñ yaratılışında çoqlaşıp soyunı devam ettirme hususiyeti bardır. Canlılarnıñ eñ şereflisi olğan, eñ mükemmeli olğan insanda da bu hususiyetniñ olması tabiiydir. Eki ayrı cıns, yani erkek ve qadın olaraq kerçekleştirmeniñ, yani bir yaratılğan insan olaraq Bu arzusını kerçekleştirmek, eñ doğru bir şekilde kerçekleştirmeniñ yolu nikâh qıymaqtır, meşru yoldan evlenmektir. Hutbemizniñ başında oquğanımız ayet-i kerimede bu hususta işaret ile şu şekilde buyurıla, Qaynaşmañız içün sizge öz cıns Sizden, yani, öz cinsleriñizden apaylar yaratıp, arañızda sevgi ve merhamet meydanğa ketirmesi de Onıñ, yani Allahnıñ varlığınıñ delillerindendir. Aytqanımız kibi, Allah istegenini erkek olaraq yaratır, istegenini qadın olaraq yaratır. Bu Allahnıñ qudretidir. Allah faalün lima yuriddir. İstegenini yapar. Erkek ve qadın içün çoq ikmetli olğan evlilikniñ qurulmasını qayd etüvge toy dep aytıla. Toydan asıl maqsat yañı bir yuva qurulğanını ilân etmektir. Daha evel aytqanımız kibi, közlerimizni, vucudımıznı, özümizni, nefsimizni haramlardan qorçalamaqtır. Bütün davranışlarda orta qarar ve dinine bağlı olması kerek olğan musulman, evlengende de, toy yapqanda da aynı şu hususiyetni devam ettirmesi kerektir. Orta qararlı, orta yoldan ketmesi kerektir. İsraftan, qararsızlıqtan ve dinimizge uymağan eglencelerden uzaq turması kerek. Bu hususta Yüce Alla bizlerni şöyle tenbiyeley, Ey iman etkenler! Ey Allahı tanıdım ve Peyğamberi tanıdım, Quranğa inandım degenler! Allahnıñ sizge elâl qıldığını yahşı ve temiz şeylerni siz öz-özüñizge aram qılmañız ve sıñırlarnı keçmeñiz. Çünki Alla sıñırlarnı keçkenlerni, haddini aşqanlarnı sevmez. Maide suresi, 87-nci ayet. Şu alda, şu alda toylarda milliy ve maneviy qıymetlerimiznen bağdaşmağan davranışlardan qaçınmaq kerekmiz. İslâm dininiñ yahşı körmegen şeylerden qaçınmaq musulmannıñ eñ baştaki vazifesidir. Sayğılı musulmanlar, evlilik yañı bir qorantanıñ qurulması ve ayatnıñ yañı ve farqlı bir saifesidir. Bu ayatnıñ yañı ve farqlı olması, qorantanıñ qurulması içün elbette ki belli masraflar yapılacaqtır. Evlengenimizde belli miqdarda masraflar yapmaqtamız. Ancaq bu masraflarda orta qararlı olıp, israf yapmamaq kerektir. Ne kelin, ne de kiyev tarafı qıynalmamaq kerektir. Evlilik insanlarnı qıyınçılıqqa degil, huzur ve bahtqa. alıp barmalıdır. Sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, Evlenmeniñ hayırlısı eñ qolay ve zahmetsiz olanıdır, degen. Dep buyura. Nitekim, Hazreti Peyğamber Hazreti Ayşemiznen, Ayşe anamıznen evlenmesi çoq sade olğandır. Bunı körgen musulmanlar da evlenmede yapılğan kereksiz aqça masraflardan vazgeçkendirler. Bugünki künde halqımıznıñ arasında ötkerilgen toy merasimlerinde közge batqan bir husus daa, toylarnıñ raqı ve şarapnen keçirilmesidir. Elbette, halq farqlı sıqıntılardan, farqlı künlerden keçkendir. Bizler farqlı milletlernen beraber yaşaymız, elbette, farqlı medeniyetlerniñ içerisinde bulunamız, amma öz kimligimizni unutmamaq kerekmiz. Musulman olğanımıznı, qırımtatar halqınıñ bir mensubı ve musulman olğanımıznı iç bir daim, iç bir zaman unutmamaq kerekmiz. Bizler farqlı medeniyetlerniñ adetlerini özümizge aldıq. Öz kimligimizni unutqanımız alda başqalarnıñ adetlerini, medeniyetini özümizge yolbaşçı olıp qullanırmız. Bilingeni kibi, Allahu Teala içki haramlığını Quranda Maide suresiniñ 91-nci ayetinde kesen-kes yasaqlay. Peyğamber Efendimiz de bir çoq hadisinde sarğoşlıq bergen er şeyniñ azı da, çoqu da aram olğanını qayd etmektedir. Bundan da ğayrı, İslâm dininde içkinen bağlı er faaliyet yasaq etile. Meselâ, Peyğamberimizniñ hadisinde on sınıf insanğa lânet etile. On sınıf insanğa lânet etile. Yapqanğa, o aramlıqnı yapqanğa Ve yaptırğanğa. Sen özüñ yapmaysıñ, amma başqasına yaptırasıñ. E, men yapmadım da. Yoq, amma sen başqasına yaptırdıñ. Peyğamberimiz o insanğa da lânet ete. O aramlıqnı içirgenge, taşığanğa ve taşıtqanğa. Özüñ yapmaysıñ, amma başqasına yaptırasıñ. Satqan ve satıp alğan, bağışlağan bir ediye, bir bahşış olaraq saña ketirseler. Ondan da ğayrı, bunıñ parasını aşağanğa. Peyğamberimiz bütün bu insanlarğa lânet ete. Künümizdeki musulmanlar ise bu meselelerge emiyet bermeyip, çeşit türlü manaçıqlar uydurıp, Allağa qarşı kelmekten saqınmaylar. Allahu Tealânıñ kesin bir emiri bar, Peyğamberimizniñ lâneti bar, içkiniñ haram olğanını, amma bizler öz qorantalarımıznı qurğanımızda ve ya öz evlâtlarımıznı yañı bir hayatqa yollağanımızda, işte bu aramlıqnen, bu lânet olğan şeynen qorantalarımıznı, yuvalarımıznı quramız ve ya qurduramız. Bunnen insan tek öz-özüni aldatmaqtadır ve başqa insanğa, soy-sopuna, qolu-qomşuğa ve dostlarına yahşı körünmek içün, olarnıñ ayıplanmasından qorqqanı içün bu işlerni, bu faaliyetlerni yapa. Faqat aqiqiy musulman başta bir Allahtan qorqması kerek. Balaları içün hayır istegen ana-babalar Olarnı yañı yaşayışqa aramnen ozğarmamaq kerekler. Bundan da ğayrı, toylarnıñ bir quvanç ve şenlik yeri olğanı köz ögünde tutulmalı. Elbette, birer-birer, azar-azar içkisiz, haramsız toylar keçirilip başladı. Halqımızıñ endi avdet olğanından soñ 30 yıl keçti, 30 yılğa yaqın. Yavaş-yavaş, şükürler olsun, peyda oldı mına bu içkisiz toylar. Ve biz bu adetlerimizni milliy avalarnen ve elâl aşlarnen öz evlâtlarımıznı bu şekilde yollamaq kerekmiz. Amma diqqat etilecek bir husus bar, toynı bir vaaz ve bir cami vaazına çevirgen insanlar bar. Toyda insanlar. quvanırlar, şeñlenirler, raatlanırlar. Amma kelip de cuma künündeki kibi vaazlar etip, davet etmek içün bir talay vaqıt alğan insanlar şunı bilsinler ki, her şeyniñ vaqtı, vesatı bar, yeri bar, oña köre davranmaq kerek. Onıñ içün aytılğan sözler, yapılğan nasiatlar şu toy merasimlerinde qısqa ve manalı olması kerektir ve yerine köre sözler aytılması kerektir. Allahu Teala bizlerge bizim dinimizge sadıq olaraq yaşamağa qısmet etsin. Çünki Bizler Allah'ın qoyğan qanun-qaidelerinden ne qadar uzaqlaşır isek, o qadar onıñ zararını körürmiz. Bazı vaqıt peşman da etermiz, amma keç olur. Keç olmaması içün, peşman etmemek içün bizler Allahu Teala'nıñ bizge yollağan o nimetlerniñ qadrına vaqtında yeteyik. Ana tilimizniñ, toprağımıznıñ, Vatanımıznıñ, dinimizniñ, qorantamıznıñ, bala-çağamıznıñ, apay-aqayımıznıñ qadrına, o Allah'ın bir lütfu ve Allahu Teala'nıñ bir nimetidir, nimetleridir, işte olarğa vaqtında saip çıqayıq. Vaqıt keçkenden soñ artından da çapsaq, peşman da etsek, sabadan aqşama qadar oturıp ağlasaq ve peşman etsek fayda olmaz. Onıñ içün Allahu Teala bizni aqıldan, fikirden ve ferasetten ayırmasın, sağlam qoranta saibi eylesin epimizni, hayırlı evlâtlar terbiye etip, hayırlı nesiller terbiye etmege qısmet etsin. Bizge yarın o bir kün elini köterip, bir Fatiha oquycaq, bir dua etecek evlâtlar yetiştirmege qısmet etsin. Artımızdan oturıp, raqı içecek evlâtlar degil, zina yapacaq evlâtlar degil, fitne-fesat yayacaq evlâtlar degil. Bütün bizim kelecegimiz bizim elimizdedir. Ne qadar areket eter isek, o qadar onıñ bereketini da alırmız, inşa Allah. Elâ inne ahsanel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.